la ratita presumida. Érase una vez una ratita que vivía en su casita y como era muy limpia empezó a barrer y cuando estaba barriendo y barriendo se encontró una moneda. Pues ¿qué me voy a comprar? Y pensó. Pues me compraré unas chuches. No, que se me caerán los dientes. Pues me compraré un vestido. No, que si no plancharé y me cansaré. Y dijo, pues me compraré un lacito. Y se fue a la tienda a comprárselo. Se lo puso y se fue a la calle para que le vieran. Y vino un gallo. Ratita, qué guapa estás. ¿Te quieres casar conmigo? ¿Y por la noche qué harás? No, que me asustarás. Y después vino un perro. Ratita, qué guapa estás. ¿Te quieres casar conmigo? ¿Y por la noche qué harás? No, que me asustarás. Y vino un ratón que vivía cerca de ella. Ratita, qué guapa estás. ¿Te quieres casar conmigo? Y le dijo, vete y no me molestes. Y vino un gato. Ratita, qué guapa estás. ¿Te quieres casar conmigo? ¿Y por la noche qué harás? Y le dijo la ratita, qué dulce. Sí, me casaré contigo. Y los dos se hicieron novios y un día se fueron a merendar. Y entonces la ratita miró en la cesta para ver si había comido, pero no había comida. Así que le preguntó a su novio, mi amor, en la cesta no hay nada, ¿qué vamos a comer? Pues la comida eres tú. Y por poco le comió, pero vino el ratón. Y cogió un palo de fuego y le quemó la cola. Y se fue el gato y dijo el ratón, ratita, ¿quieres casar conmigo? Y la ratita le dijo, ¿y por la noche qué harás? Dormir y callar. Pues contigo me casaré. Se casaron y vivieron felices y comieron felices. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado y por la chimenea un cohete se ha esfumado. Había una vez una ratita que encontró una moneda cuando barría la puerta de su casa. Con ella se compró un lazo. Como vio que estaba muy elegante y era algo presumida, salió a la calle a lucirse. Apareció un pato. Ratita, tú que eres tan bonita, ¿te quieres casar conmigo? Y la ratita le dijo, no sé, ¿tú por las noches qué harás? Cuac. Ay no, contigo no me casaré, tu voz es malsonante. Se fue el pato y apareció un burro. ¡Qué hermosa estás, ratita!, exclamó el burro asombrado. ¿Querrías casarte conmigo? ¿Y cómo harás por las noches?, preguntó ella. ¡Ia! Rebuznó el burro y la ratita contestó. No me puedo casar, pues con ese ruido me despertarás. Mientras, un ratoncito que vivía al lado y que estaba enamorado de la ratita, quiso decirle lo linda que estaba. Pero como era muy tímido, comenzó a tartamudear. Entonces, la ratita le dijo que no la molestase, porque ese día estaba muy ocupada. Y apareció un perro.
Ratita, ratita, tú que eres tan bonita, ¿te quieres casar conmigo? Y la ratita le dijo, no sé, no sé. ¿Tú por las noches qué harás? ¡Guau, guau! ¡Uf, uf! ¡Ay, no! Contigo no me casaré. Tu voz me asusta. Se fue el perro y apareció un cerdo. Ratita, ratita, tú que eres tan bonita, ¿te quieres casar conmigo? Y la ratita le dijo, no sé, no sé. ¿Tú por las noches qué harás? ¡Ay, ay! ¡Ay, no! Contigo no me casaré. Tu voz es muy ordinaria. Se fue el cerdo y apareció un gato. Ratita, ratita, tú que eres tan bonita, ¿te quieres casar conmigo? Y la ratita le dijo, no sé, no sé. ¿Tú por las noches qué harás? Miau, miau. Y al oír esos maullidos tan dulces, la ratita le aceptó como esposo. Durante los días siguientes, el ratoncito contemplaba desde la ventana las visitas del gato. Aquel sujeto no le gustaba ni un pelo y no se fiaba lo más mínimo de sus intenciones. Un día, el gato y la ratita salieron a merendar. Cuando estuvieron lejos, el gato se puso a encender una fogata, mientras la ratita abrió la cesta y... Creo que has olvidado la comida. Aquí solo hay un cuchillo y un tenedor, dijo ella. No la he olvidado, querida. La comida eres tú, dijo el gato, y sacando sus afiladas zarpas, se abalanzó sobre ella. Entonces sucedió algo inesperado. Apareció el ratoncito, cogió una rama de la fogata y la arrojó sobre el gato, quien al ver que su cola comenzaba a arder, huyó de allí despavorido. La ratita abrazó a su salvador y él aprovechó la ocasión para preguntarle si quería casarse con él. ¿Y cómo harás por las noches? Preguntó la ratita. Por las noches, dormir y callar, dijo el ratoncito. Y entonces ella contestó, pues contigo me quiero casar. Y desde entonces nunca más fue presumida. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado.